apha sigqabhelwe idrain. Idrain igqabsuka all the way from Enkanini phaa phezulu kuthi. Sihleli apho kweli lindle sihleli abantwana ngabantwana aba bancinci. Abayazi balilindle liya. Kwaba shushu kube nje bafuna uhamba bayoqupha pha phakathi kulo. Siyile amatyeli ngamatyeli. Okokuqala siyile kuye no siyila kukhansela yethu uBlacks. Watsho naye ubumbizile usithi akafuni nokuva. What we are saying is that they must attend to this matter because they have an obligation as the city of Cape Town, as a municipality, to provide services to abantu. And they're saying no, we can't help, we can't because this is an unlawful occupation. So whoever othi la ndihleli pha ngamanzi noba ngwaka City of Cape Town noba ngoyiphi na department makaze nejaki akhe pha ubuye wawasela nathi sawuyeka ke simxoli simiyeke ku City of Cape Town siqonde into ba ngamanzi ayilo lindle. So we see this as a tactic to try to force abantu out of the area. We call it a constructive eviction. It is where the landlord or the owner of the property would make living conditions unbearable so that you live voluntarily out of the area because it's not providing them municipal services. Kakhulu sengifile ngathi asikho phansi kwakhe akasinaka ngurhulumente uhoya abantu abathile akanaxesha labo bekumele uba uhoya thina abantu bahleli emanzini anegaga. So tell us ke ngoku into ba sisazicitizen ngoba sometimes we feel ngathi kune Republic of Cape Town, there's a Republic of South Africa.